Үтүө күннэн күндү доҕоттор, чохоон көрөөччүлэрэ. Улаатан эрэр оҕону кытта сыһыаҥҥа сүрүнэ диэн кинини убаастыахха уонна киниэхэ эрэниэххэ наада. Ол эбэтэр бүгүн подростковай эбэтэр переходной саас туһунан кэпсэтиэхпит. Бу кэрдиис кэм оҕоҕор буолбакка эрээри төрөппүккэ эмиэ бэйэтэ уустуктардаах. Биһиэхэ бүгүн психолог Лариса Дидимовна ыалдьыттыы олорор. Үтүө күнүн, Лариса Дидимовна. Үтүө күнүнэн, Арылхан. Бастакы ыйытым оҕолорго кризис диэн баар үһү дии. То ол аата хайда подростковый подростковый кризис диэн тугуй? Кризис диэн улаатан уччаттан киирбит тыл дии кризис диэн улаата уларыйыы психологтар этэллэринэн бу киһи нууччалыы эттэххэ личность диэн тыл баар дии ол личность үөскүүр кэмэ ол аата киһи төрөппүттэриттэн тэйэр кэмэ. Бу кэмҥэ улахан киһи көмөтө эмиэ наада. Ону олоххо биһи көрдөхпүтүнэ билэкин тэйэр кэмэ буоллаа дии өйдөспөт болуу бар болар. Тоҕо диэтэххэ төрөппүт сыһыана уларыйбатаҕына. Төрөппүт кини оҕотугар кыра оҕо курдук сыһыаннаһын сөп. Уонна үөрэтэр. Ону буоллаан улаатан иһэр оҕо ону ылыммат буолуон сөп. Кини ону туох курдук саныыр миигин миэхэ итэҕэйбэттэр, эбэтэр мин санаабын ылымматтар диэн курдук. Барыта уһулуччу үчүгэй буолбат киһиэхэ дии. Ол аата ки билиҥҥи оҕолор сороҕор балаана барыта үчүгэй буолуохтарын баҕараллар. Ол аата кини идеальнай диэбит курдуктар туох буола сатыыллар. Ол аата мин үчүгэй буоллахпына миигин таптыыллар, ылыналлар диэн курдук. А олоххо туох барыта буолар была. Ол иһин киһи холобура сыыһатын хөптөөхтүк көрүөхтээх. Оонньууга ылларыы туһунан ыйытам этэ. Били гаджетомания наар оонньууттан зависимый булаалалар бытты. Ол хайдах үөскүүр уонна онтон хайдах таххаҕа Ис эйгэҕэ киһи холобура оҕо ис санаатын этиммэт буоллаҕына эмоциялара наар туох били кыыһырааһын диэн эми оҕолор сөбүлээбэттэр онтуктарын кыайан таһаарбаттар онтуктарын иһигэр тутарыттахтарына улахан күүрэ быччыҥ күүрээһинэ үөскүүр улаата напряжение курдук сахалыы да нууччалайтахха да ону холобура кинилэр этиммэххэ холобура дьоннорун кытта кэпсэппэт аһыллыбат буоллахтарына Ону холобура ол компьютернай оонньууга таһаарыахтарын сөп. Холобура компьютернай оонньууга оҕолор тугу чувствуйдуулларый диэн ыйыттахха оҕолор этэллэр. Мин бэйэбин холкутук чувствуйдуубун, мин онно үөрэбин-көтөбүн. Ол аата олоххо баар үөрүүнү кинилэр онно ылар курдуктар. Ол иһин онтон тэйэргэ, ол аата кини бэйэтин олоҕунан олорбот, кини ол онно киирэн бириэмэтин сүтэрэр уонна ол онно эмоциялар балаанньыбыт да. Оттон ити игроманияттан хайдах босхолонуохха Бу манна элбэх интэриэһинэй олоххун интэриэс үөскэтиэххэ сөп да. Ол аата киһи элбэхтик кэпсэтэн, бииргэ оонньоон, туох эрэ семьянан да, тугунан эрэ дьыаланан дьарыктанан, ол аата кини бу олоххо интэриэс үөскүөхтээх. Кини ол аата компьютернай оонньууга интэриэһинээҕэр өссө улахан интэриэс үөскүөн наада, условия тэрийиэххэ наада, уонна элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Оттон мэнэх телефоннарын быдьаан ылбаттыр да? Быдьаан ылар диэн ол аата саамай түргэн уонна балаана холобура эйигиттэн телефон быдьаатахтарына эн тугу чувствуйдугуну? То хомойуом ити. Хомойоҕун дии. Ол иһин буоллаҕына атын туох баар дии киһи кэпсэтэн да уонна ола оҕо өйдүөхтээх тоҕо маама кинини туох кэмчилиирин холобура компьютернай оонньууну оонньуурун бириэмэтин бииргэ аттарыахха сөп. Ол аата билиҥҥи тылынан тайм менеджмент дииллэр бат организация дня диэбит курдук да ол аата кини олоҕун күннээҕи күнүн олоҕун интэриэһинэй уонна сөптөөх киниэхэ туһалаах курдук оҕону кытта кэпсэтэн оҥоруохха сөп. Телефону былдьаабакка. Төрөппүт оҕотугар тоҕо харчы биэрэрий? Онон ону хайдах барыахтааҕын хайдах быһаарыахтааҕый? Харчы биэриэххэ наада оҕоҕо. Тоҕо диэтэххэ харчыннан кини бэйэтин сөптөөхтүк ол харчыны туһанарга үөрэнэр. Уонна балан бу оҕоҕо били көмөлөһүөххэ наада. Оҕо тутан, хабан бу кыра харчыны карта буолбакка именно харчыннан биэрдэххэ оҕо ааҕар. Хуоттуур. Туохха тугу ылыан баҕарарын бэйэтэ холобура быһаарынар. Онно буола ол быһаарынарыгар буола эмиэ көмөлө кэпсэтэн көмөлөһүөххэ наада. Эн бу холобура маны ылыаххын баҕараҕын, мин баҕарабын диир. Маны ыллаххына холобура сыаната элбэх буоллаҕына оҕо холобура хаччыта бүтэн хаалар буоллаҕа. Оччоҕо кини толкуйдуур. Ол аата мин хайдах туһаннахпына мин баҕам санаабын сөптөөхтүк туһанан бу харчынан туһанабын диэн буолар. Аны билигин буоллаҕына атаҕастабыл туһунан ыйытыам этэ. Отто ол араас случайда буолаллар буо дии. Оҕону тэбэн, саайан, үөҕэн, һээкэйин быдьаан эбэтэр һээкэйин ол алдьатан игин ытатар игин кэмнэригэр буоллаҕына оскуола тэрилтэтэ эбэтэр класс салайааччыларын туох үлэни ыытыахтаахтарый? Бу маннык түбэлтэлэр эмиэ олоххо баар суол. Манна була оҕоҕо көмө наада дии. Тоҕо оннук хаҕыланарый? Тоҕо диэтэххэ оҕо бэйэтэ олоҕо бэйэтин холобура атын оҕону таҕыстаатаҕына бэйэтигэр иһигэр үчүгэй курдук сананар. Ол аата кини бэйэтигэр таптала тиийбэт. Онтон ханнык баҕар оҕо үчүгэйдик эн үчүгэйгин, эн бу өрүт үчүгэй өрүттээххин диэтэҕинэ, эмиэ кини быһыыта таһаата эмиэ үчүгэй буолар. Үчүгэйгэ тардыһар буолар. Ол аата биһиги улахан дьон оҕолорго кини туох үчүгэйдээҕин көрөргө көмөлөһүөхтээхпит. Оҕо итинник атаҕастабылы чувствуйдуур буолан баран кимиэхэ эппэххэ куттана сылдьар буоллаҕына оннук сатаммат. Тоҕо диэтэххэ оҕо бэйэтин көмүскэнэ үөрэниэхтээх. Ханнык баҕар киһи көмүскэнэр кыахтаах. Ол аата киһи ис күүһэ баар киниэхэ. Ол ис күүһүн кини билиниэхтээх. Отто уопсайынан бу тоҕо үөскүүрүй? Хайдах үөскүүрүй? Уонна оҕолор икки ардыларыгар травлигин диэн баар үһү дии. Онно буоллаҕына ити хаһыс класстан инник хаҕылынарый уонна үрдүк кылааска таххан баран хайдах эппиэттиэххэ сөбүй? Ситиһиилээх буолуохтаах. Ситиһиини билбит оҕо кини бэйэтигэр ордук уверенный буолар. Онтон балаана ситиһиинтэ хуох буоллаҕына холобура тугунан эрэ атын холобура тас көрүҥүнэн атын буолан сөп. Оччоҕо буолаана бу оҕо буоллаҕына кинини күлүү-элэк гыныахтарын сөп. Холобура да, ол аата күлүү-элэк гынар биир эмит оҕоттон хааланар. Ол оҕо бэйэтэ эмиэ оннук сыһыаҥҥа иитиллибит буоллаҕына да, ол аата кини бэйэтин олоҕор эмиэ оннук опыттаах буоллаҕына, кини атын дьоннорго эмиэ оннук сыһыаннаһыан сөп. Ол аата кини бэйэтин холобура үчүгэй курдук сананарыгар да үрдүк курдук эбэтэр кимтэн эрэ үчүгэй курдук эбэтэр бу оҕо буоллаҕына тугунан эрэ ордук буолуон сөп кинитээҕэр билиилээх билиитигэр эмиэ ордук буолуон сөп тугугар очоҕо буоллаҕына бу оҕо оҕолор эмиэ кыыһыраллар холобура ол аата тэҥнээһин диэн буолар дии ол иһин оҕону төрөппүттэр тэҥниэ суохтаахтар атын оҕону кытта тоҕо диэтэххэ хас биирдии оҕо бэйэтигэр туох айылҕаттан бэриллибит туохтаах даардаах буолар онтукатын сайыннарыахтаах ол сайыннарарыгар улахан киһи көмөлөһүөхтээх онтон улахан класстарга уже оҕолор сыһыаннара бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ уларыйар онтон маннык атаҕастыыр игин хаалар буоллаҕына бу оҕону психолог холобура кэпсэтиэххэ наада сөп уонна буоллаҕына атын киһиэхэ киһи тоҕо үчүгэйдик сыһыаннаах киһи киһини кыт киһи киһиэхэ киһилии сыһыаннаһар буоллаҕына киһи буолан улаатар вот оттон буоллаҕына ити тас эйгэҕэ охсуллан хааллахха да оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуренциялаһан холобура да ситиһиилэрин былдьаһан ол аата уже кини бэйэтин иһигэр күүһүн билиммэт уонна буоллаҕына кини бэйэтин атын дьоннору кытта холобура атын дьоннору хоттоҕуна ситиһиилэннэҕинэ эрэ үчүгэйдик курдук хананар. Оттон бэйэни сыаналана үөрэнэргэ туох дьарыктар баалларый? Мин билигин биир интэриэһинэй упражнениены көрдөрүм. Ол онно эн бэйэҥ ис туруккун сыаналаан көрүөҕүн. Хайдах биһиги ис санаабыт, биһиги туох поведениебытыгар хайдах көстөрүй? Хайдах дьэрэ манна олоруохтара уонна эн илиигин унаҕын уонна миэхэ утарылаһаҕын. Мин боллааны баттыыбын эн утарылаһаҕын. Уонна этэҕин мин мөлтөхпүн, мөлтөхпүн диигин. Чэрэ? Мин мөлтөхпүн, мөлтөхпүн, мин мөлтөхпүн, мин мөлтөхпүн, мин мөлтөхпүн. Так, билигин мин күүстээхпин, мин күүстээхпин диэ. Мин күүстээхпин, мин күүстээхпин, мин күүстээхпин. Ураты да? Аха, ураты. Хайдаҕай? Тугу? Бастаан буола хайда эрэ. Маннык бэйэҕин хайда эрэ маннык гынабии гынан тоҕо мөлтөхпүн диэн барарым санааҥ түһэр курдук. Оччоҕо эмиэ утарылаһар эмиэ мөлтүүр курдук дии. Онтон мин күүстээхпин диэтэххинэ санаам көтөҕүллээх уонна утарылаһарым күүһүрэн биэрэр. Ол аата? Ол аатыттан санааҕын көтөҕө сылдьыахтааххын, бэйэҕин мин мөлтөхпүн дии дии сылдьыахтааххын. Жизнерадостный буолуохтааххын. Күүстээх санаа киһи иһиттэн бэриллэр, кини санаатыттан. Оҕоҕо уустук кэмҥэ хайдах көмөлөһүөххэ эбий? Уустук кэмҥэ да? Уустук кэмҥэ. Уустук кэмҥэ оҕолорго мин этиэхпин баҕарабын, холобура, бэйэҥ бэйэҕэр туйуллар таххына, кимиэхэ да аһыллыбат буоллаххына, онтуҥ холобура ол туохтан кэлбит уустук кэмийдэ, туохтан эрэ туох эрэ биричиинэттэн оннук уустук кэм кэллэҕэ дибит да туох эрэ хатаммат, тугу эрэ оҥороору гыммытын кыаллыбат, кими эрэ кытта кэпсэтэрин кытта эмиэ хатаммат курдук да, кыах бэйэҥ кыаххын куһаҕаннык холобура сыаналыаххын сөп курдук буолан тахсар. Оччоҕо киһи наһаа хомойор, ол хомойбутуттан өссө күүскэ хомойуон сөп, куттаныан сөп. Ол иһин буоллаҕына бу кэмҥэ эбэһээт кэпсэтиэххэ наада. Сорох оҕолор табаарыстарын кытта кэпсэтэллэр. Табаарыс. Онтон үгүс оҕолор төрөппүттэригэр аһаллаллар. Ол иһин манна төрөппүккэ тоҕо диэтэххэ төрөппүт бэйэтин олоҕун аастаҕа дии уонна кини оҕотун таптыыр, оҕотугар буоллаҕына сөптөөх өйдөбүл биэрэригэр улахан киһи буолар сөп сөптөөх. Төрөппүт оҕотугар хайдах холобур буолуохтааҕый? Үчүгэй ыйытыы. Тоҕо диэтэххэ биһиги бары дьону көрөн улаатар буоллахпыт дии кыра сылдьан улаатан иһэн эмиэ улахан дьоннор эмиэ бэйэ-бэйэлэриттэн көрөн үөрэнэллэр дии. Ол иһин буоллаҕына төрөппүт киһи күүстээх санаалаах, олоххо тардыһыылаах уонна буоллаҕына дьону кытта сэргэх, үчүгэй сыһыаннаах уонна махталлаах дьоннорго. Ол аата буоллаҕына киһи киһини кытта алтыһан үлэлээн, хамсаан, үөрэн-көтөн бэйэтин олоҕун оҥостор оччоҕо киһи ситиһиилээх буолар. Дьиэ иһигэр бары бэйэ-бэйэлэрин тапталларын көрдөрөн, оҕолор оҕолор туохтан куттаммакка улахан дьонну кытта кэпсэтэр, бэйэлэрин проявляйдыр буоллахтарына мин саныырбар дьоллоох дьиэ кэргэн буолар. Дьэ, Лариса Димовна махтал. Олус интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Эһиги да интэриэһиргээн көрбүккүтэ буола. Дьэ, билбэккин ыйыт. Көстүөххэ диэри.